Okay. Kia ora koutou. Morena tamariki mā. Atamari e koutou. Nau mai ahara mai ki tauku whare. Welcome to our home. I tēnei ata a tāhua on this beautiful morning. Kua tai tātou te wā timata. It's time for us to get going. So we're going to start off with the karakia. And then, as I just said, we're just going to jam through a whole bunch of my favourites. So kia ora whānau. If you know it, sing it along. If you're just hearing it for the first time, kei te pai. Sing along anyway. Make it up as you go. Kia hora te marino toru whā. Kia hora te marino. Kia whakapapa paunamu te moana. Kia tere te karohirohi. I mua i tō huarahi. Tihau mauri ora. Ka pai. Alright, first song. Let's jump into it. This is Hero Wai Wai. It's one of Hidden Melbourne's waiata. Hero Wai Wai, he haere ronga here atane e. Wai wai piu piu, whakamuri whakamua wharoro. Piki piri toka, puku piko koki koki, hai ere upoko whai te hiku e. Hero wai wai, he haere ronga here atane e. Wai wai piu piu, whakamuri whakamua wharoro. Piri toka, puku piko koki koki, hai ere upoko whai te hiku e. Hero wai wai, he haere ronga here atane e. Wai wai piu piu, whakamuri whakamua wharoro. Piri toka, puku piko koki koki, hai ere upoko whai te hiku e. Kia ora. Papa ki pariro, re nga ho. Ka piki runga wae. Papa ki pariro, re nga ho. Ka tau runga pua wai. Ka whana rua, a purere rua. Ka tahi ka rua, ka toru ka wha. Karu, kare, ka puta e kare. Purere hua, re runga hou. Papa ki pariro, re runga hou. Ka piki runga wae. Papa ki pariro, re runga hou. Kia ora. Usually when we play Purere Hua, we're way up here. But this is where my voice naturally wants to be, so kia ora. Alright. Sticking with our matua, here we go. Ti hore mai te rangi, ti hore mai. Mama te ua piti mai te rā. Mama te ua piti mai te rā. Erere kōtare ki runga pūpara pararuru. Parira ke mate i te ua. Parira ke mate i te ua.
てまいと心は会議いてはいけまていてうわ会議いてはいけまていてうわじほれまいてらぎじほれまいままてうわぴちまいてらまてうわぴちまいてらじほれまいてらぎじほれまいまてうわぴちまいてらてうわぴちまいてらぴちてまらまいてぽいやほいほまいこえへいかるもてまたおてぽへいかるもてまたおてぽどんなてらきてもいいいやほいほまいこえへいかるもてまたおてぽへいかるもてまたおてぽきてこれてへいかるもてぽほりあなたくわらえほりあなたくわらえおきやなあほきてもいいいやほいほまいこえへいかるもてまたおてぽへいかるもてまたおてぽなれピチピチやなえてまらまいてぽピチピチやなえてまらまいてぽAnd then the last of my songs in the Hirini Melbourne collection, that one was Whiti Te Marama. The one before that was Tihore Mai. This one is Purea Nei, and I think I'll play it in E. Purea Nei e te hau horoia e te ua whiti whitia e te rā mahe ake ngā Makere anna mahere erere erere wairu wa erere kinga o te rangi piti piti te rā mahe ake ngā poraruraru makere anna ngā here
if there is a song that I'm singing that you do like, mention it in the comments and we'll add it to our list of songs to teach and learn. Ka pai? Here we go. Tā koto ana au I te moe ngā uri uri tū ake au Titiro ki te atarau kei rungara He marama e whiti ana kei he arona Ke rotora Piri ki te taha Piri ki te ngai o au era E rona e au e rona Tā koto ana au I te moe ngā uri uri tū ake au Titiro ki te ataru kei rungara Te marama e whiti ana kei he arona Ke rotora Piri ki te taha Piri ki te ngai o au era E rona e au e rona e Whew. I love Rona. O kare kare ana ngā waioro toru wa Iti atu koe hine marino ana e hine o ki maira ama te aho I te aroha e Tuhi tuhi takureta Tuku atu takurini Kia ki te toi ui E raru raru ana E hine o ki maira Ama te aho I te aroha E hine o ki maira Ama te aho I te aroha E hine o ki maira ama te aho I te aroha So on the list. Me manurere ahaue Uarere kito moenga Ki te api toti nana ue ue Te tautahuri mai Kei te moe toti nana Kei te oho te wai rua Kei te hotu te ma Nawa ue ue Te tautahuri mai Ue ue Te tautahuri mai Whew.
This is I don't even know where I learnt this one. I just picked this one up along the way.
ora tahiru atoruma Hia uehi Hoki hoki tonu mai te wairu wa o te pau Ki te apire ina ki tēnei kiri e Ki tēnei kiri e Ka pinei a koe au Ki te pine o te aroha Ki te pine kore nei E wai kura e E wai kura e Hoki hoki tonu mai Te wairua o te pau Ki te apire ina Ki tēnei kiri e Ki tēnei kiri e Ka pinei a koe au Ki te pine o te aroha Ki te pine kore nei E wai kura e E wai kura tahiru atoruma Hia uehi Te reo karanga o te rā Te wero tākina Ko tauraurau, ko takuraurau Ka ora e te iwi e Hikitia, mana kitia Awhinatia te wero Hikitia, mana kitia Awhinatia te wero E rapu ana i te rā E ngā kaukono Ko tauraurau, ko takuraurau Ka ora e te iwi e Hikitia, mana kitia Awhinatia te wero Hikitia, mana kitia Awhinatia te wero Te wero, te wero Whew, if you know, you know. Also, during that last song, I messed up one of the chords. And when I messed up the chord, it threw me off in terms of what the next words were. So instead of finishing the second verse, I just sung the end of the first verse again. So, oh well, you play and you learn. Hey, I want to play a song for you that, the tune is not mine. You'll figure the tune out, hopefully, as you hear it. But I wrote this song with a group of year 7 and 8 students at Korokoro School. About 4 or 5 years ago. 4 or 5 years ago. Hirunga te manam Kia tiroro anam Kia ngaku mahanam Kotoku kura Kotoku turangam Inga mahi hakina kina Me te whai a maturangam Ki te tipu o te manga Te kura koro koro e ni atu Ki te iwi e Ka tipu ake au Hirunga te manga
Yatiroro ana Kia ngaka mahana Kotoku kura Kotoku turanga Inga mahi ha kina kina Me te whai a mātauranga Ki te tipu o te manga Te kura koro koro e mihi atu Ki te iwi e Just find the key for this next one. Okay, I'm gonna try and play it in A and hope that I haven't selected the wrong chord. Whakarongo mai ki te kōrero Ko tāku kura e tuatu nei E wahiruru he manaki Oi a te iti kahurangi Ngā whāpono e Kia mai a koe Kai kaha whakamiha E runga no ngā kai a koe, e tako hanga tauira nei, e hapori whānau tahi. Whakarongo mai ki te kōrero, o taku kura e tuatu nei, e wahiruru he manaki, koi o te iti kahurangi. Ngā whāpono e, Kia mai a koe, kai kaha whakamiha. Te runga no ngā kai a koe, te tako hanga tauira nei, he hapori whānau tahi. Whakarongo mai ki te kōrero, o tāku kura e tuatu nei, he wahiruru he manaki Whai a te iti kahurangi Whakarongo mai ki te kōrero Kia ora. In partnership with the kids at Bulcott School, we wrote that song. That song talks about the value system that they have at Bulcott School, about the awesomeness of the teachers that they have there and the kindness of the children. Yeah. This little waiata here I wrote for Hibs, for Hutt International Boys School. We took a group there to the Kapahaka Festival, or the Hutt Fest, here in Te Awakairangi in Lower Hutt, or the Hutt Valley I should say. And I think we had 7 boys on stage. They were right on after St. Bernard's. They had their poly group up before us. Must have had about 60 to 80 young men on the stage. And then after them our boys came out, all 7 of them. And they got out there and they got a half decent clap for their first waiata, and then the more waiata they went through, the better it got for them in terms of their crowd response. And then they pulled out their poi, and the crowd went
wild for them. It was such a cool moment. One of my favourite kapahaka moments of all time. The song itself talks about the poi, about why we do the poi, and about the poi not being just for women, but the poi being for everyone. E tama kia muri tō poi, kia rere tō mere. E tama kia muri tō poi, kia tika tō rāka. E tama kia muri tō poi, kia ruku ngā pāua. E tama kia muri tō poi, me ona tikanga e. E hara tēnei mo ngā wahine anake. He mahi tane hoki, he mahi Māori au e. E tama kia muri tō poi, kia rere tō mere. E tama kia muri tō poi, kia tika tō rāka. E tama kia muri tō poi, kia ruku ngā pāua. E tama kia muri tō poi, me ona tikanga e. E hara tēnei mo ngā wahine anake. He mahi tane hoki, he mahi Māori au e. Another one of my poi songs. Wrote this one for Ferguson Intermediate about 8-9 years ago. Hey, poi pati pati, hey, poi kori koria, hey, poi kani kani whakawhiti taha e. E poi kani kani whakawhiti taha e. A kona tonu i ngā tikanga, a kona tonu i ngā tikanga e. He poi pati pati e. He poi kori koria. E poi kani kani mene mene pukana e. E poi kani kani mene mene pukana. He poi kani kani mene mene pukana. Hui! Whew! How are we doing for time, babe? Oh, I'll check myself. Samara's got the kids down the room, so... Oh, yeah. We're well over time. That's all good. I'm going to try and sing one for you. It's one of my favourites. But it's awfully hard to sing. Here we go, I'm going to try it. It's not my song. I put these kupu together for a particular group of young people, just to encourage them to continue to pursue
their education after having gone through a bit of a difficult time. Ooh, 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 ooh. I'll sing it down there. Hoia, hoia, he waka e ke noa kaha, kaha. Manini te haere ngā tūtū kia hau, au e te tika. Tū mai, taku ta taki tini, ho mai, ho mai. Te wairua aroha tūtū kia mau, au e te tika. Nō reira koutou e homa, whai a te tika. Whai a te tika. Hoia, hoia, he waka e ke noa kaha, kaha. Manini te haere ngā tūtūru kia mau, au e te tika. Tū mai, taku ta taki tini, ho mai, ho mai. Te wairua aroha tūtūru kia mau, au e te tika. Nō reira koutou e homa, whai a te tika. Whai a te tika. Rusty. Tahi e mihi ki te atua, te timata, te mutunga. Ko te mihi tuarua ki ngā tini mate o te wā. Kia rātou mā, kua wehe. Te whare utu nei, me te maraita koto ki waho. E ngā ua ka o te motu nei horata. Tānui te arawa kura haupoa te matatua. Koko maru me takiti mue. Ko te reo tuatahi e mihi ki te atua, te timata, te mutunga. Ko te mihi tuarua ki ngā
tini mate o te wā kia rā tuma ua wehe te whare atu nei me te marae ka koto ki waho e ngā ua ka o te motu nei o rata tai nui te arawa pura haupo a te matatua ko maru me takiti mue Anō reire te whānau. Thank you so much for coming out today. I hope you enjoyed some of those waiata. If there is a waiata that I was singing today that you'd like me to add in to the program, chuck it in the comments and we'll definitely do that. But for now though, have a wonderful rest of your day. Thank you to everyone who sent in some beautiful videos of them reciting the Ode of Remembrance in Te Reo Māori. The Martin Bros especially, the video that you sent me was absolutely amazing, so thank you so much for that. I especially hope that that gave you a little bit of confidence in joining in with that part of our ceremony. I know we were up at for the 6 o'clock ceremony on the weekend, and it was quite wonderful to share that moment with I guess everyone who was out on our street, our neighbours across the road and either side, and a couple of families from up the road and a couple of families from down the road. So it was really, really lovely. Considering we weren't allowed to celebrate in the usual way, it was actually really special. So I hope everyone had a wonderful weekend. And I guess if I was going to say one other thing, tomorrow we have, I guess not a special announcement, but tomorrow we do have a little bit of an announcement in terms of some resources that we are launching tomorrow to encourage a little bit more Te Reo Māori in and around your home. Okay, so keep a tune out for that tomorrow. Nō reire te whānau, thank you for joining me. From my whānau to your whānau, Mauri.